Kardom, neli Rita Kramsapi, Central APHLC Women Wing Secretary. To pini ke episode part 337, la Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State pu ilitum pini atopic kachethan ponji ke Servan 10. Lapen ilitum Servan 10 lake rong, la rong asar lapen village council le dengdet te panchayat mate keche kebe si sorkar atum aphan, sorkar atum nangbirongpo. La topic isi, lapen topic hini ke High Court a-order along keche kebe aso aphan amen than nangji pu ketok doma pu lahai atopic si pini ke ilitum chingki ponpo. Lasi ilitum pini ladak topic aphuthak along pini kachethan ponji akehai sir J I Kathar sir, manpeng kedo APHLC President, alangliphan talk show along bangso atopic alangli pen kepangcheng ponji aphansi chophalo. Kardom. Lapen akehai sir Hukum Sing Teron, alangli APHLC members, alangliphan sitame talk show along chopha ponlo. Kardom. To pini ke ilitum asar pen ilitum aphan ethan pon pangchengpo. Servan Kardom, 10. Servan 10 alam pule. Nelitum abangke kaningje thu ta lak thuhui lo. Laso Servan 10 alam non ningkan 20, ningkan 20 avelang. Ningkan 15 bak dolo laso alam kachethan varet, kachethan nangkok ke. La APHLC ave ako, ha Sixth Schedule Implementation Committee kedo ahut pen lo kecheng. Athema halaso ahut pen lo, la aphrang pen lo, ilitum aphan panchayat si, gaon panchayat si en nangji pulo, ilitum aphan. Lapen kilu kethekthe pen ajok council pen panchayat ta deng ta dengdunlo, a-office ta bilo. Lasonsi vidunlo. Chininedetlo la panchayat, Assam a-panchayat endunde te poisa ta longle pulo, ahok lo bon pu tinun thukok lelo lata, amat poisa kelongji aphan, amat panchayat ta pu endun thulelo, lapulo. Seta hala Constitution Article 243D along kepu ke lason kali. Panchayat puke lake by whatever name called. Amen aling tame. Karbi atum ke lake Servan 10 pulo. Khasi atum ke Dorbar Shnong pulo. Rengma Naga atum ke lake Injang Tirup Winyo Songsat Wen pulo. Lapen ke Kuki atum ke Haosa pulo. Tulsung Vaisa pulo. Lapen lason thaksi Salai Aro pulo Dimasa atum. Lasonsi amen do lake. Kedo-i ke ining kehang pen kalilo lake. Ha Constitution alongsi kipu. Article 243D alongsi kipu. By whatever name called. Itum aphan la Sixth Schedule a-area arlo ke panchayat ke nangbi un-e. Lasi nangtum panchayat pupedet ra, nangtum amethang rong amei kopima, halaso le nangtum chibinon pusi kipu. Laso alam ke ha Sixth Schedule kaselam ahut, Constituent Assembly debates along ta laso alam ketok do. Amethang a-panchayat do ke latum, hala dak kaningje do. Apot hala amethang a-panchayat le pachibi ana. Amethang a-panchayat pulote panchayat pu kalilo. Athema panchayat pu ke lake bang pho a-member kedo amei aphansi panchayat pu. Bang pho, pan pu ke five pulo, pho pulo, chayat pu ke lake a-committee pulo. Bang pho a-member kedo a-committee pulo. Amat hala, ha kaselam cheng ahut ke latum ta, keche atum ta bang pho ave, lasi bang pho pulo. Amat aphi ke kenangji ason do-olo, amatsi a-member pebar bomlo, non ke isi a-gaon panchayat along non amat kedo ke, non pini amat Golaghat district ba Nagaon district le nanglitum, ilitum dam seta panchayat along member ko-an do pu arju dam tame, hadak bang 30 do. Seta amen abang ke larle. Larle. Amen abang ke larle. Pon pusi pubom, pho, pho pusi pubom. Lapu ya. Pho, bang pho committee pusi pubom. Hala amonit abang ke seta bang 30 kedo ke. Alam abang lasonlo. hala bangpho committee puke, lake non amen cheplang thudetlo hala abangke. Larnu daklo hala ke amen lo. Bisar alam inut amonit amen dopo, amat along kaprek damlo te amen kaprek puke chokchedetji mati di. Ningkan 10 aphan ke ne men lapulo, ako non ningkan 20 lote ne men lapulo puke chokchedetji. Amen isivet lo, lasi amen ke larnu. Lamasi hala panchayat pu abangke amen abang larledet. A committee along ke bangpho do. Anke, non itum, ajahak atum pulo, nelitum neli lo jasemet ke, seta neli kali lake. Neli le kapinchong kali la Servan 10 ke. Servan 10 kapinchong ke ningkan 1000 bak aphrang lake Langhan Sarkiri pu, Ingti arong asar, alanglisi kapinchong pusi pu. Langhan ningkan suri ke itum ke, kopilo ne laso thangta pu thedetlo. Ningkan 1000 aphrang la alam abangke. Ajahak atum neliphan arjulo he, APHLC amonit atum ta kechengko nephan arjulo. Athema alam peklanglo mati. Laso Servan 10 ke Christian missionary atumsi kapinchong pu ta ningje mati di. Hala abinong abang kaningje dam-i abangke hala keche atum, a tactic abangke la Karbi atum Servan 10 papedengdedet na pu aphan. Papedengdedet ra la keche atum a panchayat le pape-endet na pu aphan jo halatum ke. Lamasi halatum karlen na Karbi atum bong kapachebohong seji Karbi atum nationalistic movement kaperemdetji pulo tangte. Adet akhei ke papevirdet, pacherai thekthedet nang pulote keche aso kaita Christian Honghari pu alamsi pudamver hedi. Amatsi Honghari atum ong ta ong muchot apot jo. Amat lasi Honghari pudampo Christian akam lake pupo. Amat pachekroidundedet hedi. Lake non detdetlo ha. Autonomous district kehang ahut penlo lake. Kacheplang amatsi autonomous state ta longlok ta, 1999 aningkan ke Christian atumsi kevanpo, amat pevarchot, amat non aphi ta itum longthuthedet kangjang. Amat non abang itum a council ta lapu-an itum halaso aphan kiludun pen ajok, non cheplang ke itum Sixth Schedule a power ajakong. Angdeng 2 pen angdeng 7 along aron kaselam nangji pada selam un-edetlo non ke. Itum a CEM, EM atum selam un-edetlo, haihedetlo. Lapen la-anchot ta kalilang constituency 10, longri 10 ke keche atum aphan chipidet anak puta ako la alanglitum chetongdunthudetlo. Halaso pen ajoklo. Aphrang laso Christian Honghari, Christian Honghari, Christian Honghari. Kopilo le, no, lote bang keche atum lasi nangchotdun thor titi pa ya. Non ta lasi ako nangkechotdun thor ya aphansi keklembomlo lasi. Lasi pulo, ahut isi non ningkan 5 bak aphranglo, ningkan 5 damtanglo. Aphranglo neliphan arju, APHLC amonit atumlo. La Servan 10 ke Christian mission atum, missionary atumsi keselam pute, pujo. Kilu ta lu thekthe tik alam lo. Ajakong ave alam lo. Ajakong lo, kopusi. Ningkan 1000 aphrang ke Christian missionary kevang ke dak ke ho. Ningkan pharo sosi chot anat langbo, 150 dolo. Arong Christian missionary atum kevang. Aphrang kevang ke lake ako alamthe mata, Servan 10 pu Karbi alam mati. Christian missionary America pen vanra lake nangke-irji ke nangke-ir-ilo halatum ke lake. Karbi atumsi kachi-irlo lake. Lasi alam abang ke lapulo, Servan 10 ke ave pule. Ave baru, neta nangchekroidundetpo ave. En nangne, ante kopilo ke-enpon te. Yo alam abang lahelo. Kopilo ke-en nangpo, envek nangji ke non. Athema panchayat ave te poisa, rural development apoisa ke nanglule pulo ke ante. Anke panchayat ke dak ke avelo. Hala ko laso la panchayat a-law alongsi dokoklo, daksi ketok dolo, lapen dak constitution alongsi ketok dolo, lake panchayat ke lake Sixth Schedule arlo ke pedo un-e pu toktanglo. Ane panchayat avedetpo, ane panchayat dengdunthudetlo te pilo, do un-epo, apot papedodetlo te pilo, lake Sixth Schedule ajakong, la itum Autonomous Council ajakong si nangthidundetpo. Lahelo. La nangpithidun longji aphansi bang keche atum ke ningjebomlo. Servan kep ke Christian bostu pulo, jatlo, son ke ave pulo. Ante non avedet ante kopilo ante dovek nangji. Non selam vongvong nangji pu abang kali. Amethang hala kon, Sixth Schedule along pu ke amethang atum aponchar kedobom apotsi pangtang nangji pusi hadak kipu ante. Hala Constituent Assembly along kipu. Constituent Assembly debates along kipu. Hala dak helo. Lapen ajoksi paragraph 3 along, E, F, G along, Village Council pedo nangji pu pu-ilo. E, F, G along, paragraph 3, angdengpi kethom, angdengso isi lapen a-clause abang ke E, F, G along hadak rong nangtum amei kopima hala abang chepedo nangji pulo. Tar mane ponchayat alar nangtum kopilo kapedo nangji. Hala abang, hala dak pupemelo. Ane ponchayat alar pulote non pinchong vongvong pu abang kali. Non pinchong vongvong nangji pulote itum klangdakpo, itum abinong ke ave ante, yo klangdakpo, non ke pinchong, nangtum aphrang pen ave. Nangtum jongsi aphrang pen ave pulo tangte, nangtum Karbi atum ante, netum ta khei kangthim pu pu he. Ingthimthe ante. Khei kangthim kali. Arong aning ke kachariji achong mei ning ave li kosi akhei kangthim ilang. Yo alam abang la nangdokok pon ke. Athema rong kachari pulote administration lo ke. Rong jongsi chari thek peme lote administration, anke district ta longri ta chari thekpo, longri chari thek ta havar ta chari thekpo, havar charidet lote longri ta chari thekpo. Lapu mati di, pirthe ke. Kalang. Lasi itum jongsi itum arong ta chari, kachariji amei achong mei anta avelang pulo tangte lake kopusi alongri le chari thek ilang lale. Yo alam abang ke lapuson dokok. Lasi non ke alam abang ke Servan kep jongsi dengde te ponchayat lo kedengpo. Keche atum apot lo ke-en nangpo. Anke Karbi atum kipupu netum ta long khei kangthim pu ke kalilo, lake khei kangthim kali, laso Karbi atum. Ene si kaningje thapre. Ya. Ha bang Chomang Naga atum bang khei kangthim cheplanglo, lasi latum ta cheplangdunji pu aning angchor ana. Ya, labang ke klangdakpo ke. Lasi hala kapeklangkledetji aphan ta non ahut la Chomang pen Naga pen itum aphan nangpachechok pare titi lo ke ante. Non anta ingsamri lo. Ingsamri lo, lake bang keche atum si nangkehoibomlo ke. Lasi lalo, anke non mathathu sinang. Servan kep pulo, aphrang ke bang kep ke ahok lo, Servan kep kedo. La non bang kep ke dak an kedo. Rong asar dopo, lapen ke riso basa dopo, lapen ke hemai akong dopo, lapen hemai akibi dopo, lapen ke pherangke akong dopo, pherangke akibi dopo, lapen ke mekar akleng dopo, mekar akibi dopo, lapen ke phumen phulok akong dopo, phumen phulok akibi, lahenlo aphrang ahut kedo, aphrang ke. Ajo dingpik aphrang lo lata, ningkan 506 aphrang lo lata. Amat aphi ke thekdun thulonglo la kali. Itum kheti ta klem nangji, development akam keklem kejapon abang ta do nangji. Ante development akam keklempon kejaponji pulo tangte, sai katiki tangho, ali kebui, tovar kebui tangho, tovar dengpi kepan tangho, lapen ke lang keteng tangho, rat ahem kekim tangho, kopine kejaponji ane matlo. Riso atum si jasemet klem thekji ke di. Kalang. Yo lama si aphi itum Karbi atum si chingvailo, mantu lone, neli ke chinidundelo, ilitum chinidunde. Mantu arni lone, ilitum aphan klengsarpo a-post nangbithulo. Lapen klengdun a-post ta nangbithulo. Hala Servan kep along. Amen abang ke van kep pubomlo anta. Avan abang ke van kep pubomlo. Seta alam amonit ke bang 12 dokok. Yo. Lahelo. Bang 10 la cuma keche atum le bang pho, pu amei kedo ke bang 30 ason. Lason thakthak lo itum ta. Lasi amen abang ke Servan kep lo. Abang abang ke bang 12. A-member, abangphu abang ke bang 12. Lapen non la-anchot ta kalilang, bang 12 kali, non ke ako kapekam ta pekam thu nangjilang. Lake itum Sixth Schedule ateng pen EGF mo pen pubom, angdengpi kethom, angdengso isi lapen clause EGF ateng pensi, EFG ateng pensi klem nangpo, EFG, EGF kali, EFG. Halaso ateng pensi klem nangpo, haladak itum amendment selamsi Karbi atum, Council along amendment selamsi ba, Karbi atum do, Council along kali keklem nangji ta, Karbi Recho ahongjai alongsi lake, ha, Ronghang Rongbong si selam nangji lake. Karbi Recho atum si selam nangji lake. Haladak kaselam nangji pilo ma? Hadak kipidun thu nangji non hoke arloso ta do nangji, ingjirmar do nangji pu ke di. Haladak ingjirmar dovek nangji. Non, pupite itum India arlo nangpedodun longledetji, nangchekroidundetji. India government si kroikredetji. Arloso avedet te. Risomar, Okarjang ke, risomar ke dolo. Okarjang dolo na la. Halasi, jir kedam ahut. Haladak, Okarjang ta do ke di, sarpi, arloso ingjirmar atum ta do ke di. Halatum aphan kejapon nangji atum ta aphrang pen ta do seta la. Non ta amen hala ta ako vanthu nangpo. Lasi hala riso Okarjang atum aphan an vanthu-et lote, klengdun, klengsarpo, klengsarpi ta dokok nangji. Ba klengdun nang, klengdunpi ta dokok nangji. Yo lapuson yo alam abangke. Hala kam keklem along. Lapen klengdunpi, klengsarpi pu abang kali amen akaprek do la neli non man ning avedetlo. Seta la do. Anke non abangke amen abangke Servan ke pubompo. Amonit ke bang 16 dokokji. Non abangke Karbi atum ke bang 16 ke do nangkokji pupite India government atum, Assam government atum nangchekroidunde la abangke. Lasi hala, extension of panchayat in scheduled area pu a-law ta pe-pass thu-etlo. Extension of panchayat in scheduled area pu a-law aron ta pe-pass thu-etlo India government atum. Anke alam abangke, jo, bang a-law pe-pass-etlo nang panchayat dun nangpo jo, pu bodi itum ke mathadam pangchingchedet lepo jo. Anke Karbi atum ke halaso mikir okoran non an ta dolang. Lapusi along along do kadokave amat ke kalilo. Neta along along ke dojai lang non an ta. Lasi anke panchayat bang extension Sixth Schedule arlo ta pedun nang pupu-etlo ke, pupo. Si mathadamdedet alam abangke. Hala Article 243D along kipu ke. Panchayat means by whatever name called pulo ke. Ahok lo extend po, panchayat extend po. Seta amen abangke Karbi atum angbong ke lake Servan kep pusi dobom pu la abangke. Panchayat pu pupelo. Lapen ke Kuki atum abang ke lake Tulsung Vaisa pusi pubom pu. Lapen Rengma atum along ke lake Njang Tiru Gunyu Songsatven pusi pubom pu. Lapen ke Siam atum ke Mukpom Chauhuban pusi pubom pu. Dimasa atum ke lake Salai Aro pusi pubom pu. Lapen ke Khasi atum abang ke lake Dorbar Shnong pusi pubom pu. Lapen Garo atum ke lake Akhing Nokma pusi pubom pu latum ke. Panchayat pu pudundelo lake. Ba gaonbura pu pudundelo lake. Rong asar pusi pudunbom pu lahelo alam abangke. La Servan kep alam abangke neli. Oh, neli sir. Kachini ke lahelo. Oh, sir, labangso Servan kep aputhak, la ke, keseng ke ha ningkan 1000 aphrang. Mate, ilitum aphu, ilitum chot kalisi nangli chot kalisi, ilitum aphu atum anta amahang nangthekthelang aphrang pensi Servan kep ke, constitution aron ateng pen. Nangtum, nanglitum methang aron, methang alam aki pen le nanglitum la amen chibinon pu ilitum aphan. Panchayat alar kopima nanglitum amen chibinon pusi Servan kep lake ha iphu iphusar a ningkan 1000 aphrang pen lake bitang alam si chinilo. Bonsitame ladak nangliphan akehai sar Jotson Bey nangkipu alam, Servan kep alam akehai sar J I Kathar sar, President APHLC alangli kethan pon ke lake. Kachobai pu alam, kopusonsi lapuson alam alangli pen nangpaklanglo labangso la alam Servan kep ke, paklang vek ta. Servan kep ke, Jotson Bey ningjeje. Servan kep alam ke he. Jotson Bey akehai ningjeje la. Te alam komatlo labangso alam. La anu kaprek atumsi kepost hala social media lo. Neliphan nangchekroidunde pu ke pu hadi. Lake nephan nangchekroidunde mane Karbi aphansi chekroidunde pulo labang ke. Avedet lo te. Ajahak atum pulo he. Avan hala Serklidet pen, chojundet pen, avan kachebak aphansi bang avan pu pu, pu jo. Alam abang ke lalo. Nangli kam klem pin pen avan choret ke ale do, mesen alam lo ma. Akam klemdetsi avan choji ke ante. Di. Hala akam aphansi avan pu abang kipusi anong jume muchot ke. Kecho abang avan an chohumdunlok, chohumdunlok lake ili therak meme alam lake. Kecho ansi tutlok ke. Son ke chokchedetji. Lasi keklem ke jong hele nang, non itum pele jong hele nang avan choding pusita nang keklem apotsi avan kedo. Kam keklem apotsi avan kedo. Non bisar alam MAC dolo inut. Member of Autonomous Council dolo. Member of Autonomous Council dolo. Alang ke, alangli kedam pen arni amatsi ne dormoha ko-an lo pu puji ma. Nangpinon pu puji ma. Puvedeji ke lake. Alangli kam klemdet na lang, achiklo pijutdet na lang. La-ansi alangli hala dormoha ta longji lake. Klemkle ako ke ne dormoha nangpitha na, ne pini nangdunlo pu ke chokchedetji lake. Akam apotsi dormoha ta kelongji le lake. Late akam apotsi la avan ta kelongle lake. Ute servan kek ke la Constitution of India, Central Government pen sitame bangso servan kek ke lake article ko-an abang yong ke sir? Lake 243, dak kan tok Article 243. 243D along si do. Oh, ladak dolo lasi lake ilitum kadokave ta chinidak si kenangji, lapen ilitum labang ke man pen chipi seroi si, alangliphan, akehai J I Kathar sir, party president APHLC, alangliphan servan kep alam kaningje kechobai pu, alangliphan kipu la abang ke ilitum chokchelo, ilitum kadokave sitame kachini ke jakong apot ilitum chinidun nangji. Lasi non angdeng abang ke alangli Hukum Sing Teron sir akehai, alangli APHLC member, alangliphan si apor pilo, alangli pen kopisi sir aphan ba alangli pen kaningjeji ma. To, tangte sir nelihin pen nangliphan isi karju-ingtun alam lapen ako rat atum aphan isi lamvoi mate isi lamklar kepithuji aphan neli ning kehang do. Ilitum Karbi akhei atum arni ong-ong ako pen sitame ilitum ha bihek pen sita Karbi akhei ke isi khei kangthim pusi anuttin sitame isi kacheprap do, methang aphan mane isi pudam, mane isi ning kachethe pen kacheparoka. Labangso kacheprap do. Monit atum abang anuttin sitame labangso alam ningje. Tangte Karbi atum kopi akhei lo? Labangso alam neli isi karju-ingtun. Lapen Karbi akhei atum penang an kachepindak dam do, nelitum helo isi khei akleng, lapen nelitum ta isi jutang choklim lapen ingthimlim pusi kadokave pirthe athak sitame kapachetakji aphan akabor-i do. Sitame ke-ongdung Karbi atum aphan neli penang an nelihin pen isi akarju do, Karbi akhei atum ningkan suri aphrang konatlo kedo, lapen konatlo kevang. Lapen jongsi ningkan suri aphrang, ba ningkan suri hini aphrang alam jongsi chechinine pulo tangte, hala ilitum aphu lapen aphi atum aphan alam chechinine pulo tangte kopusi khei kangthim pu ilitum chipu-unpo. Labangso alam nangli sapso paklar tha sir. Labang ke alam dinglen khangjang nangli nangkarju lake, neli ta nangthakthu thekthedetpo ma pilo ma, pu thekthedetlo seta neli kachini abang ke labang ke ahok alam seta labang ke chinivek nangji laso alam abang. Chinivek. Oh, lasi monit aphansi kapadevelop nangji, kirung nangji, kapeme nangji pulote amonit ke kopi akhei lo pu abang chini nangji. Neli kachini ateng ke lasi khei pu ke kopilo. Oh. Khei pu ke Karbi alam. Lapen laso akhei pu ahok alamthe pensi Assamese aron along khel pu ketok do. Khel pu. Ahom atum ta nang-endunlo la. Ahom atum ta. Lapen hala Assam Land Revenue Regulation along ta la Karbi atum khei pu chipu pensi halatum khel pu hadak ketok. Khel pu hadak ke a-group, a-group pusi hadak ketok. Akhel do haladak. Khel pu la khela pu abang kali. Khel pu khela pu abang lake Sanskrit alam arkom labang ke. Seta khel pu abang ke lake Sanskrit alam kali, lake ilitum alam. Lake Karbi atum, lapen itum Mongolian atum alam pinak labang ke. Khel pu abang ke. Khei pu pensi khel pu man. Neli kachini ateng ke hedi ni, ba Teron sangho. Neli kachini ateng ke pirthe ke la anthropology pu akitab along. Lapen ke sociology along ketok do. Pirthe monit atum angbong khei phli do. Akethe mane main race hedi, khei phli do. Isi akhei abang lake Mongolian lo, ilitum an lo lake Mongolian akhei lo, Naga, Mongolian atum pulote lake, non dak ke Naga, Boro, Karbi, Mising, Rabha, Tiwa, Khasi, lapen ke Meitei atum, Kuki, Dimasa, Shyam, latum anta, lapen Ahom atum, latum anta Mongolian akhei saisel. Lapen ha thedam muchot, pangdang muchot pudam lote Chinese ta lo, Japanese ta lo, Korea asor ta lo, Thailand asor ta lo, Cambodia asor ta lo, Malaysia asor ta lo, Indonesia asor ta lo, lapen la-anchot ta kalilang ha North America. Siberia, Siberia. Siberia bethe, Turkestan bethe, Kazakhstan bethe, lapen hala Ulaanbaatar, kadang Mongolia pu adet amat ta dolo. Lapen ha North America pen Canada, hala dak Red Indian atum, halatum anta Mongolian akhei saisel. Mongolian atum kajak bahaduri ta kali, thang ta kali, latum abang paphrangpik khangjang. Paphrangpik, itum jasemet kapaphrang ke la Chinese lapen Japanese, Korea atum lo nangjaponpon. Latum abang itum aphan nangjaponpondetlo. Non ke pirthe athak ke Chinese helo rebom kapaphrang ne cheplang tanglo. America aparta Chinese si non ke kethur thulo, kangtang thulo, lapu-an lo cheplang lake Mongolian atum lo. Ilitum bahaduri dun mesen lo ya, alam abang ke. Netum akhei ta thom ke pu abang itum pudun mesen lo. Lasi Mongolian ke lake ilitum la, lahai hui helo. Lapen ke Caucasian pu atum do lake hala Europe asor, England asor, Europe hala along along do ho, hala pu Denmark pi ne do rakom, hala ihui ke Caucasian pulo, Europe asor. Lapen ke Europe dak Asia ta nangle, lapen Asia ta Iran bethe ta lang rakom. Lapen isi ke Iran abang ke kalilo rakom, hadak ke Aryan atum abang lo. Aryan ko dolo, itum Caucasian dolo, lapen ke Aryan atum dolo. Lapen isi abang ke Negro, son phli lo. Mongolian, Caucasian, Aryan, lapen Negro, son phli lo. Nanglitum chetok det tame. Lake kitab along si dolo. Dei, Mongolian lo isi akhei. Na lapen ke isi abang ke Caucasian lo. Lapen number 3 abang ke lake Iran, Aryan lo. Lapen ke number 4 abang ke lake Negro akhei lo, lake. Negro akhei. Negro akhei pulote lake abang ikui kai. Africa det le hala, Africa kedo Negro det le Negro pu ili pudam kali anta. Kalang. La kali. Dak itum India angbong hala Dravid pu atum, South India asor, lapen Adivasi atum, abang ikui atum la sa bagan along keklem atum, non hala Jharkhand along kedo, Bihar along kedo, laheihui an ke lake Negro akhei. Negro akhei. Lasi monit atum ke la amethang a-ok avi kachepho. Laso alam chinidamde te monit atum thur thekthe. Thur thekthe la thangbak besi chepo, chebohong karetpo, lapu jo, chechok chetheng karetpo. Lasi non itum non Assam, North Eastern India anatthu hedi, pu nihang nitur, anatthu nihang nitur lo hedi, anatthu North Eastern anatthu amonit atum ke Mongolian saise. Amat ilitum Mongolian pu chekrong thekthedet. Chekrong thekthedet pen ajo, itum tribal pusi chipu. Amat tribal pupo, anke tribal pu ke lake monit akhei kali lake. Tribal ke monit akhei kali. Tribal lake Latin alam lake. Tribus pu. Tribus pu alamthe pensi Ingraji atum tribe pu pudun. Tribus pu ke Roman atum, ta mane Rome, hala Roman Catholic Christian aphan le pudam kali. Rome, ha Italy, hala Rome amonit atum bhag kethom do pusi pu. Hokol maho ajeng kethom do pusi pu. La kethom atum aphansi tribus pu pu. The three divisions of ancient Roman people. The three divisions of ancient Roman people. La aphansi tribus pu pu. Tribus pensi tribe pu nanglesi, tribe pu ke lake Oxomiya pen pudamlote bihesho lo. Ingraji pen pudamlote noun lo. Lapen tribal pu abangke lake Oxomiya pen pudamlote biheshon lo. Ingraji pen pudamlote adjective lo lake. Lake agun si kethan. Kopi agun lo. Chingki nodak ma, chingki mesen ma, thekser ma, thekthe ma, akelok ma, aki-ik ma, areng ta laheihui aphansi pudam lake. La tribal pu abangke. Lapen tribal pu ada, tribe pu atum ke, tribalism, haladak sociology along ketok do, lapen anthropology along ta ketok do, the characteristic of tribes pu. Son pho bak do, characteristic of tribes. Isi abangke mesen, tribe atum ke amethang a-territory do. Tribe atum ke amethang a-territory do, amethang adet do, ahavar do. Specific ahavar do. Lapen ke latum ahavar kachariji aphan a-system aron do latum. Charithek amethang ahavar. Lapen ke latum abang ong-edet pu. Ong-edet, amuluk atum ong-edet. Lapen eson kaheno abangke latum bang kaprek akhei, bang kaprek a-tribe atum along asap ta do ingtungte. Lake tribalism lo lake. Lake non Bamun Khotriyo atum ba England asor, America asor, heihui atum ke tribal pu atum, jasemet ke Bamun Khotriyo atum ke tribal pulote hijim-olo. Kahijim athe pilo, latum amethang akhei ta chechinine. Akhei chechinine. Latum la ta netum akhei lo le jo pu chechinine. La, latum chechinine. Hin lake, netum akhei kali, helopik lang lake, netum pen thang lake phope pu le pu. La pu jo. Itum lahelo tribal pu. Lapen lake class 10 geography along ta laso alam do. Human race aputhak langdam tame laso alam abang. Human race, racial geography pu ta do ke. Akitap neli ta nam-et lo la. Racial geography pu ta do. Race atum, monit akhei atum. Lasi la tribe atum abangke amethang akhei la jerso si chelang ingtumchot lapu jo. Abang than, abang along thang ta dodun ingtungte, amethang a-tribe atum along. Seta hala bang akhei atum nangcheraidet lote labang ako remdun thuju lapu labang ke. Athema dak ke shy, pu latum therak duk, phere duk latum. Tribe atum a-quality ke lahelo. Lasi tribe pu ke tribal pulote lake a-quality aphansi pudamlo. Lasi ilitum neta tribal pu ke ilitum kipu chokche lake. Chokche lake. Chokche. Ba alangli ta tribal pu ke pu chokche. Tribal atum pu jo, pu hedi chokche lake. Tribe atum pu, pu abang chokche. Tribe atum pu lasi neli ketok aling ta tribes people pusi neli ketok. Sir, tribe. Sir, alam abangke, ilitum aphan ke la bang kengsang akhei atum, ilitum aphan nangkelangrok pensi ilitum aphan tribal pu nangke-irbor. Kalang, kalang, kalang. Athema ilitum ke Mongolian tribe. Oh, kalang. Nangli ala Thoughts on Mongolian. Oh. Kitab nangli ketok do ke, sir? Oh, kalang. Lasi labangso kitab ta ilitum chini. No, chiniji te neli ketok kitab Ingraji pensi ketok. Nangchera, nangchenamdun hur tame. Lalo, sir. Ador ta pharo isi be. Sir, tangte non isi nangliphan karjupon kangtung abang lalo. Ilitum Karbi akhei atum ke ladak isi mo pen nangli pulo, pirthe angkang along isi khei phli do. Isi abangke Mongolian lo, isi abangke Caucasian lo, lapen isi abangke Aryan lo, lapen isi abangke Negro lo. Tangte ilitum Karbi akhei atum abangke ladak isi Mongolian. Mongolian. Laso khei phli alongsi ilitum cherapdunvek nangji. Kalang lo. Dei. Tangte ilitum jongsi labangso akhei along ilitum cherapdunvekvek pulo tangte ilitum Phiphu arni angthut ilitum kangbo lapen ajok ilitum Karbi akhei atum ko-an paphidunji lapen lake paphidunji. Kalanglo. Itum jongsi hala akaprek a-tribe, dak Mongolian a-tribe atum pen itum isivet kali puji pudun rong pulote lake netum aphusar kisar kali avedet pusi ili kachipu nangkok yo. Kalang, kalang, kalang. Netum aphusar kisar hedi, ave pu nangkok kachipudun. Kalang. Arnisi het isi amei along neli ningjelo je Chomang lapen Khasi lapen Naga atum ke itum amonit lo ke, pu neli pulo he. Amat ajahak atum ke kali kali pu nanghangdun jo he. Oh. Kali pu ano pu. Itum ante pi akhei lo ante. Yo. Kalang. Pu lo ante. Kachinine apotlo. Farmers Club along. Oh, hala Farmers Growth Center. Growth Center. Ne pen hadak along. Conclave lo. Oh. Inut IEM anta nangchekroidunde kali pu. Oh. Kali ante pilo ante, itum ke pi akhei lo. Yo. Alam abang ke. Ante akhei chichininedetlo itum. Ante akhei ta chichinine lang. Ante kosi itum ka develop unpo. Lo lake. Emethang akhei ta chichinine. Kalang. Ko pulo. Kalang. Na kosi ke develop unji lang. Kalang. Lasi Vivekananda ta pu ke di. Nang jongsi develop ji pulote nang methang chichinivek nanglang pu ke di. Vivekananda ningje le. So, kalang, kalang. Netum BT College along a-course along do ke la. Nang jongsi develop ji pulote nang methang akhei chichini nanglang. Non jongsi itum, netum ke Mongolian kali pukok lote, kopi akhei lo ante. Itum Dravid ma, abang ke-ik atum ma. Ba Aryan ma, Aryan ke kali. Aryan pulote anukan ne ingchim oji. Lapen ke aja thok ta ding oji. Lapen ke latum ke halatum abang ke a-caste ta dothulang, halatum abang ke itum ke a-caste ta ave. Lasi abinong ke itum Mongolian atum ke dak Karbi lo, non dak ai, Karbi lo, Naga lo, Khasi lo, lapen ke Garo lo, Boro lo, Rabha lo, Lalung lo, Mising lo, lapen Arunachal Pradesh kedo-an atum anta Mongolian atum saisil. Lapen ke Gurkha atum anta lang. Gurkha atum ta Mongolian. Lapen hala Ahom atum ta Mongolian lo, Sukapha atum anta Mongolian saisil lo. Gogoi, Gogoi atum ta, oh. Gogoi atum ta Mongolian saisil lo lake. Lasi hala itum laheihui chichini dam nangji. Chichinine de abang, abang itum ahotur atum aphan korte puji pudun rong le chokchedetpo lake. Chokchedet. Lahelo, lasi, laso kachechokche apotsi eson ke ilitum autonomous state ta chohang dekdedet. Non anta longthulok ta varthuphi. Lapu la, laso pen ajok lo, lapu ke. Neli kachini ke. Chorupiklo sir. Lapen chorupiklo, klarpiklo, lapen solam. Lapen ako non nangliphan isi karju kangtung alam abang ke lo sir. Non la isi servan kep. But isi lalo servan kep. Lake servan kep alam ke lake jasemet pen labangso ahobdo, mate labangso alamthe abang ke nanglilong pensi klardak alamthe un-an rat atum aphan kethan, kapachini ponji aphan kabor-i pon asonsi kadokave ta nangliphan theklong. Tangte la servan kep, labangso aphuthak ilitum Karbi akhei atum kachechinine akenangsot penang. Jongsi chechinidet pulote ilitum Karbi akhei aphan ko-an akalukson doji? Karbi akhei aphan alu, itum nahokpikpo. Athema itum rong a-administration masi avedetpo ke. Kalang. Rong kachari hedi, aron masi avedetpo ke ta. Rong kachari jongsi aron avedet, rong ta chechari thekthedet pulote, longri kachari ke lake aphi alam lo lake. Kalang. Thekthelo lake. Kalang. Tangte sir ke la servan kep, la servan kep abang ke kachinidunji aphan Karbi arat atum nangpu anta isi akangtung avelang. Karbi akhei atum. Tangte Karbi akhei atum mate dak ilitum jasemet pet lake Karbi akhei aphan isi kangthur ponji aphan isi ahempi lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council helo. Tangte la Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso servan kep la ilitum Karbi customary law along mate ilitum la India Constitution along mate ilitum la mini constitution ilitum Sixth Schedule along mane kepethir ponji aphan Karbi arat atum mate la Autonomous Council atum isi aning kehang do mane kechechar. Netum ke aning hanghe, latum ke aning hanghe mane latum aphan aning papehang longle. Ilitum CEM akehai, EM akehai, MLA akehai atum aphan hedi aning papehang longle lapu jo. Hala BJP, RSS atum he. BJP, Congress, Bongo Sena atum latum aphan aning papehang longle. Alanglitum aning hang ingtung mene. Seta papehang longle latum aphan lapu jo. Sir, tangte to sir, non isi, non ko isi bang, mo nanglilong bang ithupo, mo nanglilong bang ithupo. Non isi ilitum sir aphan isi arju ponthu sena, High Court order along keche kebe aso aphan amen than nangji pu ketok do ma sir? Laso alam hedi. Arnisi heta ilitum a-CEM barim ta ningjelo. Tema ha, konalone ningjelo, seta labang aphrang ta ningjebom, la ajahak ta ningjebom he. Hala ilitum kipu ke Sixth Schedule angdengpi hini angdengso throksi ateng pen election kapedo, council a-election kapedo, lapen council a-election aphan voter list kaselam la aron selam nangji pule he. Lake angdengpi hini angdengso throksi alongsi kipu. Lamatsi council atum selamledetlo, itum High Court along damlo, High Court atum nangchekroidundetlo, ahoklo, aron selam nangji pu. Athema hala 1951 aningkan kaselam aron abangke akecheng amatsi doti, non anta monit atum langkrangbom titi, ladak he ho. Ladak ke kecheng amatsi do ho, dak ho. Lake election kapedo aphrangsi aphan chot ana. Lapen ladak si de, for the first constitution of the district councils, pu ya pu. La 1951 abangke. For the first, for constitution, abinong ke for constitution of the first district council pu nangji. For constitution of the first district council pusi dak ketok do. Ladak si ketok dolo yo. Dak si ketok dolo laso kitap along. Lasi aphrangsi aphan anat pulo mati di. Aphrangsi anat pulote itum selam thu nangpo. Ambe ladak Sixth Schedule along pulo nangtum cheselam non pulo. Lasi nelitum selam nangji pupo. Lapen High Court ta nangchekroidunlo selam nangji pulo. Lapen non itum a-EM, CEM atum ban anut kapre atum kachini damde kamanghu dam abangke lalo. Je High Court ke keche atum aphan amen ingthan nangji pupedet ke. Apot lake APHLC atum rat atum aphan kethan tap pule hedi. Kapachobei pule he. Ladak abangke alam lasonlo. Ilitum ke autonomous body. Autonomous pulo tangte emethang si jat ta klem-et nangji. Bukan di? Emethang si klem-et nangji pu apot, la aron kaselam ta emethang si klem nangpo, emethang aning kehang ateng pensi klem nangpo, emethang aning kehang ta angdengpi isi lapen ingkoi. Sixth Schedule along angdengpi isi lapen angdengpi ingkoi along kipu ateng pensi itum klem nangpo. Angdengpi isi pen angdengpi ingkoi along kipu kopilo. Hala dak pulo lake tribal area, nangtum aphan lake tribal atum aphan pu yo pu. Anke tribal atum aphan pulote, nang aron le selam, election aron kaselam, voter list kaselam, aron kaselam, voter list kaselam ta tribal atum aphansi selam nangpo ke ante. Netum tribal atum ajakong ne dokoklo to bamun dum atum aphan selam pi nang ho pulote lake akam si avedetpo itum aphan la Sixth Schedule aron nangpiji ta akam avedetpo lake. Nangpinak pule lake. Itum jongsi ta chingthur thekthelo. Bang atum kethur tang atum halatum ili rapdunde pin ta halatum thur-etlo abangke. Bang han si kluan nang eta kele thu-etlo bang. Hala Negro akhei atum abangke. India pen Negro akhei atum abang. South India asor ke di. Bang han si kluan along anta machine kapisun damthu anlo abangke. Amonit ke lele lang. Seta bang chiklo jupi ta bang kedam ke. Uranium pen rocket selam bang. Karbi lima munthi dun kra. Ye, lun along ta do ke la. Lasi bang ke lapu-an klem-etlo. Lasi non la aron selamji pulo tangte High Court ke itum aphan ke lason selam non pu ke nangpupilo. Athema High Court nangpu un-e. Itum si autonomous pu ke, High Court le autonomous kalidet ke. Itum si autonomous ke. Lakar itum autonomous area ke itum si autonomous. Lasi itum aphansi nangtum le selamlo, nangtum ning kehang ateng pulo. Amen thanji thante ta nangtum ning hanglo pulo. Itum aphan nangpi. Lasi High Court along ke amen thannon pu ke pupilo lake. Punon lo halatum. Chief Justice seta Justice Supreme Court seta pupilo lake. Itum aphan nang hodai kok no, nangtum akam lo chichiklem non pulo. Te itum kopi apotsi sir, ilitum aphan ke Constitution of India, la Sixth Schedule to the Constitution of India, akitap akarthat Alongsi ilitum aphan paragraph 20 ke tribal areas. Nangliphan ajakong pen nanglitum cheklemnon. Ajat setame nanglitum aron cheselamnon pu ilitum aphan order nangpi-etlo. Seta pi apotlo, pini arni labangso a-council kachari atum kopi apotsi manghubomlang sir? Manghubomlo neli, la council kacharire atum ta kamanghudunlo ti. Lasi non kacharire, aphrang kachari atum ka non aphi, non kachari kali atumlo. Halatumsi non ilitum aphan nangpulo ke. So na, ke High Court order along ave pu nangpu ke di. Latum non MAC kali ke latum. Latum ta bang lasonsi nangputhu ka. Abinong keputhu abang ke autonomous pu alamthe hedi, alamthe chinine. Lapen autonomous pu chininedetlo, lapen ke eson ke Sixth Schedule ke constitution pu hedi, lata chininedetlo. Seta jasemet kachinine ke autonomous pu alamthe kachinine apot. Itum autonomous pule nangtum methang ajakong padangdet le ko je High Court le itum aphan order nangpilang ma lale. High Court ke nangpi ante nangtum selamnon pu henlo kepu un itum aphan. Nangtum cheselamnon hala, a-order kedo ta lapu ke. Sixth Schedule ateng pen le nangtum election kapedo aphan a-rule, rule pu kepu. A-rule cheselamnon pu harai pule. Sixth Schedule ateng pen pu. Sixth Schedule ateng pen pulote pilo. Sixth Schedule pulote itum paragraph 1 pen 20 A B C anta do bodi. A B, 20 B B pu anta do ke di. Hala an ateng pen 21 anta do rakom. La an ateng pensi itum selam nangpo. Anke non aron kaselamvekji abang kenangsot nei ke angdengpi hini, angdengso throksi, lapen angdengso throksi alongsi throk pu alam ta ketok dolo, hala throk angdengso throk ateng pen selam nangpo, lapen ke kekroi nangji ta ninghang aling pura nang ninghang aling selam un-e. Itum hala paragraph isi pen di paragraph ingkoi atengsi selamvek nangji itum. Anke hala dak pulote tribal atum aphan nangpo hadak ipu. Lahelo tribal atum, tribal kali amen an ke kethan-etji alam ladak helo. Ante ladak athak ta lasi Sixth Schedule to the Constitution of India pu ladak ke ketoktang lunlo bon. Oh, kalang te. Te kopisi ilitum lapu an non an ilitum ke jo, karta dambomlo, khiri nathusi pate bombomlo. Isomar, isomar aphan bangso a-Karbi Anglong East West Dima Hasao pu kachipulongthipji pu ke ilitum non kadokave ipeng vet dora chesong pameme bonte virlut pu disa. Virlutji. Athe bang kechi atum ke bang ke itum aphan, itum kachinine apot bang ke avarsai enthu baretlo. Lasi avarsai enthu baret si, ya, UPDS ahut ta la angdengpi hini angdengso throksi ajakong ke Assam State le endet non pu dun thuronglo. Anke pu ke power long muchot pu, long muchot kalilo, chihodai muchot abang. Ong-e muchot abang ke kacheplangthu. Ako non la song throk atum pen suri hini ra ingkoi ra isi aningkan kasohi ta lata. Ako hala angdengpi hini angdengso throksi apot abang ke Assam government le endet non pusi hadak ta chetok un thurong, anke more power pusi pudun. Kaparlin bang ane ikang nek choi lok do bang akhei atum ante. Laso mikir okorap pul bang nangketok ilong bom, nangketok ilong lok lapot lason helo. Lasi non ta la okora atum aphan ansi election ta papehai chot nangji pu hala kechi atum abang ke aning kehangthu. Anke latum aphan tevar aling tevar pon longpo pu jo, kamatha. Himanta Biswa Sarma akamatha ke ilitum aphan nangpavirklungji aphansi alangli Oh, ta bidi lang. RSS, Bongo Sena, BJP atum lo. Congress atum ta lo, athema Congress lo de kecheng ke. Lahei kecheng ke, Congress lo. Apen hala Congress atum si non BJP ke cheplang ke. Amonit ke ajat ke lo ke. To, pu chorolo sir, neliphan, lasi pu akehai, Sir Hukumsing Teron alangli pen mo karjuponji alam do pusi apor pilo. Sir, tangte ilitum Karbi akhei atum. Ilitum aphusar Ru Semsonsing Ingti. Lapen alangli along kecherapdun atum seta do tahai lo, lapen dolo, lapen ajoine si ilitum Karbi Anglong aphan isi district ilitum aphan ipilo, la district ilitum aphan ipidet pen aphi ilitum traditional administration system abang. Ilitum Karbi Anglong along isi non kechoklim dolo ma? Traditional administrative system ke papeklem thu longledetlo. Non ante. Sixth Schedule kipu ke traditional administrative system le pape-en nang pulo. Lale nangtum en non pulo. Chepeme muchot non he pulo kepu. Aka pirthe ke just ta peme muchot bom nangji kali. Lasi traditional pu mahala thakthak dovek nangji, dovek nangji pu kali. La peme pon bom nangji mati di. Halaso ateng le peme pon bom non pulo. Amat itum ke longle kachebak aron. Lata itum methang aron abang che-en-edetlo. Amat Assam government nangkipi bor-i hedi. La itum leke en non ta kali, Assam government nangkipi bor-i. Aron abang si en non thurong amatsi itum aphrang Karbi Recho, Karbi Rong Asar, Servan ke Habe atum pen itum kelongtang apatta, longle apatta. Anke 1953 aningkan, Jakhongpo achiklo 21 arni ilitum che cancel lap. Anta itum ke Karbi ke khei kangthim pupo. Hapu abang ke aron abang che cancel etlo anta. Yo, lasonsi itum ibi. Na kethekthelo ke hala ke. Itum administration ateng en-edetlo hala ta. Lapen non ta en-e bom khangyang nang. Itum aron ateng pen ke Rong Asar aphan ke jok ta appoint un-e. Non ke council si ka-appoint abang e. Council le kosi Rong Asar aphan le ka-appoint unji ma? Council ke recognize ke unji. Alanglitum la nang Rong Asar lo, nangphan recognize lo pu abang ke unji. Seta ka-appoint ke un-e. Amat itum Rong Asar atum ta kachinine amat appointment or appointment letter si council pen chohang nama ret abang yo. Kethekthelo ke. Ahok la ke rat si nangmai ni desa. Kali, Rong Asar kacheplang ke lason ho. Dinglen alam he. Aphrang ahut dei. Isi arong dolo. Kakimcheng abang inut dolo. Halaso arong kedodamcheng abang. Edon dolo. Akaprek aphi adon ta nangdunbomlo, asomar chanbomlo. Amatsi halaso arong, isi arong keplangdetlo. Hala kedodamcheng abang bisar alam alangli Terang asangho. Dei. Amatsi halaso arong amen ke Terang arong pukoklo. Dei. Terang arong pukoklo. Ante, laphan ke jok le ke-appoint ta kali. Amethang si kedodam, amethang si keplang. Yo, lasi Rong Asar ke appoint un-e Rong Asar aphan ke. Recognize anatji ke unji. Lasi Karbi atum ateng ke, recho atum anta, Rong Asar arum si dodun thu nangji. Recho pen damrok lote. Recho atum amethang arong ave pulo, amethang ahavar ave pulo. Athema latum ahavar ke hala komat lone arong pen alangli kevang, konat arong pen lone alangli kevang. Halaso arong, a-Rong Asar kipi alongle si alangli havar choji. Recho abang ta. Yo lason yo, itum abang ke. Lapen. Hoi, ajakong kethe. Athema la Rong Asar helo kecheng arecho lo ka binong ke. Yo. Kecheng arecho lo la Rong Asar helo. Lasi Rong Asar do-olo, la amatsi aphi ka lapu kalilo, edet ta thetan lo apot, keja abang inut ako bak anak, pusi recho keman ke, kiri, richo pu ke, recho pu ta kali ke. Kiri. Richo pule, acho, amonit kiri damsi kelong, pu apotsi richo pu ke, recho pu kalidet ke. Lalo, lapen hedi. Ako Rong Asar keman, ako ison dolang. Erong the-o lo, dei, arong the-o lo, amatsi inut abang pulo, edon abang lapu kalilo. Ne halaso ahavar, jok ta monit dodelang laso arong nangli rong ahavar lo tema, hala anta, seta hadaksi ne hem kim dampo. Hadaksi rong akimi seng dampo, pupo he, la Rong Asar aphan choningripo. Hala Rong Asar abang to, pupo kroidunpo. Along ahok lo, alongle the-o ke nelitum anta peli un-e nangli le hapu dodampo, pupo. Hadak dodampo, hala along dunpo. Anu kaprek kaprek dunpo, asomar chanpo, jatpo, arong hadak ta dunpo. Anke. Halabangso arong, a-Rong Asar abang aphan ke la arong aphrang arong akangbura hedi, a-Rong Asar hedi. Alangliphan, alangli bak un hala abang aphan ke. Apoho arphung dam un hala abang aphan ke. Athema dak pensi kedamlo ke hala ke. Yo. Ne rong pensi hala dak extension ke. Yo. Lapon nang ke rong asarlo, seta ne nang, au nang poho ne nangphan nangphung un. Yo. Lapu ya alam ke recognize det. Lahelo, rong asar keman ke sonni a-line do lake. Sir, isi ante non isi question di nangphan karju kangtung abang lo. Kalau administrative system abang. Non methang ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum methang Sixth Schedule angkang along. Pi apotsi ilitum traditional administrative system abang aning hanghedet ra. Kopi apotsi la panchayat aron abang pi apotsi aning hang rong. Lake amethang akhei aphan kachinghon thekthelo. Kachinghon puta kopuson kachinghon nangji ta kachinine lo. An ele abang mikir okora pu toktelo latum ke. Lake kethekthe apotlo, kachinine apotlo. Ai pu kipu ke Karbi khei kangthim pu bo. Ke-endun ke ha abang abostu saise. Pulote lake khei kangthim kalidet lo le lake. Sir, tangte la, non la panchayat administrative system abang ke, dak ilitum Karbi Anglong abang ke, komantu ningkan si ilitum aphan nang-impose lo. Lapen ako non ningkan ko-an lapen ove ko-an dojilang laso. La panchayat hai. Panchayat hai. Bang ove ko-an kalilo, la India dotik ke bang nang-impose thikpo lake, nangbihet po bang ke. Lake Congress si dengdunpo. To, non apor abang ke, ilitum apor ta dambomlo po, lasi non ilitum kapajirji angkung si non nanglelo, lasi ilitum ahokpet abang ke, ilitum regional political party, labangso a-concept, a-aim and objectives, ilitum a-concept abang ilitum chechini pame nangji. Athema dak ke Karbi Anglong East West Dima Hasao ke, ladak ke Congress tangho, BJP tangho, lahai ke ladak ke nangrung un-e. Athema ladak ke ilitum aphan ha British adin akai pen sitame ilitum aphan paragraph 20 along ilitum aphan methang a-areas pu ilitum aphan nanghok tanglo. Constitution akitap alongsi ilitum aphan ithan tanglo. Lasi ilitum along ke ladak ke ruling party atum sitame ladak methang self realization la do pen, oh, netum kecharipon choklo ma, lapen ilitum regional, ilitum si pangtang nangji pu, labangso a self realization is the source of a better growth. Abangphutin sitame social organization pen chenglok, political asong lo-an pen chenglok, ilitum emethang adet kacheraikomji aphan ke ilitum regional si pangtang nangpo ke sir. Kalang lo, kalang lo. Lapensi ilitum ideology abang ilitum chechini pame lonang. Lapen ilitum, we should increase political power. Ilitum amethang a-political regional party kapangtangponji aphan ilitum bor-ipon nangji. Lapen rong atok ano sitame ilitum ahokpet pensi ilitum chesong nangji. Alam lapen akam, influence the people, rat aphan ilitum thanmum pame nangji. Self determination labang ke ilitum abangphutin sitame inut asongjapo, ahok asongjapo, asongjapi si ilitum chema nangji. Lapen ilitum a-process abang labang ke aphi kachirui kalisi aphrangsi ilitum dampon pame nangpo. Ilitum akemang ke hemprek kangthim ke sir. Article 244A, Part 1A of the Indian Constitution that talks about separation of state. Ilitum la a-goals ilitum, a-values ilitum chechini nangji. Lapen overall development abang ke ilitum la within a region alongsi ilitum la klem pame dam pame nangji. Lasi pumpen nangli Vivekananda alam kipupon labang ning dopon thulo, lasi alangli ilitum aphan ikithanpon. Mo nangli pen kopi niyom ke sir kithanpon la Vivekananda kipu alam. Alangli kipu hedi. Nang jongsi, inut amonit jongsi develop nangji pulote nang methang, amethang chechini paphrang det nang lang. Lapulote self realization. Amethang chinidet nangsi lasi bang aphan ta chini thekji. Aho. Amethang chechinine le bang aphan chini aphi alam lo. Lalo. Lasi arise, awake, do not stop until you reach your goal. Lapen isi ne puding tum Mongolian tangho la akhei pulote lake a-ok avi aputhaksi lake kelang dap kaita. A-ok avi aputhak. DNA pulo. Non modern ke science pen ke DNA aputhaksi kelang dap. Lake itum a-DNA ke Bengali atum a-DNA pen chinglitlelo. Assamese atum a-DNA pen ta chinglitlelo. Ohomia atum abang chinglitji lata. Ohomia a-DNA pen ilitum a-DNA ke chinglitji. Lapen ke Ahom pen ta chinglitji. Naga pen chinglitpo. Khasi pen chinglitpo. Lapen ke Garo, Boro, Dimasa, Kuki atum pen anta chinglitpo, latum ke Shyam atum pen anta chinglitpo, ilitum Mongolian atum pulote. Lason thakthaksi Negro atum anta, Negro akhei atum anke, athema la Negro puta isi angbong ako aro dothupikji lake. Mongolian puta ako aro dothupik lake di. Lasi Khasi atum abangke Austro-Mongolian pusi halatum abangke pulo. Khasi atum abangke. Itum abangke Tibeto-Burman. Tibeto-Burman a-Mongolian pusi itum abangke pu. Oh, akero pilo sir, lasi to pu alangli pen minute isi bak, nangli pen nangpajutji aphrang pisi nangli pen puji nang ma, la pajutji aphrang minute isi bak. To tangte sir, ilitum non peningve isi a-topic along ilitum jasemet pen ilitum panchayat. Be, panchayat ilitum kapithir ponji aphan ilitum Karbi Anglong non ateng pulo tangte ningkan ko-an bak nanglang sir, laso ilitum administrative system. Laso lake non la National Party atum remdet detik thu ke hedi, lake itum amethang Karbi atum akhei a-panchayat ke lake thekthelo, Servan kep ke, Servan kep ta thekthelo, Tulsung Baisa ta thekthelo, Salai Aro ta thekthelo, Wahes, Dorbar Shnong ta thekthelo, Njang Duru New Songsat Ven ta thekthelo lake. Lake Mupong Chahuban ta thekthelo lake. La non National Party atum dotik ke. Athema National Party atum ke, kethekthenei, kethekthenei atum aphansi kapephai ra, latum aphan ning kehang aling katevar unji aphansi halatum pephai titi lapu jo. To, sir, tangte nangli non rat aphan kopisi non la ilitum overall ke nangli pen kopisi rat aphan pajutji aphrang than kangji lang dolang ma? Neli ke, kethan kangtung ke Karbi atum, ilitum aphan ke Mikir Okora pusi textbook along, school lo kethan akitap alongsi than tokdetlo. Lake school lo kethan akitap ke lake ahok alam hadak tok. La apotsi halabangso a-Mikir Okora kachepavedetji aphan ilitum rong totphrong totphrong ra chingki pikpik nangji, lam ason ason. Chethan pikpik nangji. Bang lake neli Bongali atum abangke thekdun pemelo latum ke, latum ke totphrong totphrong apot chingki pikpik ye pirthe alam chingki lap neli latum ke. La kachingki ko-an ma itum ra rong angbong kachingki thek la-an lo itum ke kapaphrangpo. Ason ason an ke chini-opo. Kitap porhi nangpo, newspaper langdun o-o nangpo un-an ke. Anke hala newspaper kado-i tangte langdun et-e, TV le kedo rek ta kali. La apot la rong thek muchot, kedo muchot atumsi pangrum pangrum ra lam than nangpo. Lo lahelo ke menei lo. Kachepere akam itum angbong ante. Jo, akenangsot alam ilitum aphan ithan iperelo, alangli kachinghon ai ilitum asar, manpeng kedo, J I Kathar sir, party president, alangli ilitum aphan ithan pon alam anuttin sitame ning chibi pon lonang, alangli alam ador sopik, lapen ilitum aphan abangphutin sitame leadership ilitum aphan, alangli ilitum aphan aning nangkachethe do. Lasi alangli lam ilitum arju pon pame nangji, lapen ilitum aman pen chipi sroi lonang. Lasi leadership pulo tangte inut rat aphan kachini abang. Leadership is understanding people and involving them. Di, ilitum leadership ke komat aphansi pudamlo. Lasi it takes all of the good characteristics like integrity, dedication of purpose, selflessness, knowledge, skills, jo, overall ilitum aphan ithan pon do, lasi la kadokave ta ilitum methang methang chechini na, emethang chechini pensi ilitum anut kaprek aphan ta ilitum chini thekji. Lasi ilitum kachinghon, kachidi asroi, acceptance lo, overall ke. Lasi pini a-talk show 337 talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, bangso Servan kep alam aputhak, lapen High Court alam, la kebe keche aso aphan amen ingthan nangji pu ketok doma pu alam kadokave sitame ilitum asar pen ingthanlo, lapen ke ilitum akehai Hukum Singh sir pen ta arjulonglo, ilitum sir pen ilitum kadokave kachingki alam nanglitum an sitame labangso talk show lo, nanglitum langpon iklo pusi ning chethelo, lapen ansose rat aphan share iktha, jirpi jirpo aphan ilitum share lo pulote kachini ajakong dopo. Lasi bangso kachini ajakong tame, anuttin sitame, ilitum kengkam chejor ra, ilitum akemang ke, lele tik tak ilitum sangsedet nangpo. To, pini kadokave aphan sitame, akero pilo nangkelangdun atum aphan, lapen itum kachinghon ai, akehai sir, J I Kathar sir, IAS retired officer, lapen DC alangli keman abang lo, lasi alangliphan man pilo sir, nangli pen nangpere apot, lapen rat aphan kethan pon-on, an apot ning chingduklo sir. Lapen akehai sir Hukum Sing, nangliphan sitame mesen, lapen di kachini alam nangli sir aphan arjulo, lasi rat atum anta itum chini pon rapetlo. Lasi kadokave aphan sir akero pilo, kurvangthu, lapen ansose Arnam ahirjume pilonang, lapen ilitum asar along ansose alangli MP, non kevangjilang a-MP ke ilitum chesong pamelonang, chesong pulo tangte ilitum do or die. Sitame, rengtame, isomar, ilongri, ilongpat aphan kachinghon ji aphan ilitum bor-ilonang, lapen ilam, lapen ikam ilitum klem pon pamelonang. To, kadokave aphan sitame chorolo. Kardom. Kardom.